Ifá pẹ̀lẹ́ o, bàbá kúkúrú òkè gẹ̀dẹ̀, orí mi rèé o. A dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọ̀rúnmìlà. Odù Ifá tó jáde lójú ọpọ́n ní ọ̀bàrà lọ́tún, ìwòrì ní òsì, léyìí àwọn bàbá wọn pè ní ọ̀bàrà ní òsì. Ifá dáadáa ni. Ifá ní ká sọ fẹ́ni tó dá Ifá ọ̀bàrà ní òsì. Wá ní kan rúbọ o, wá ní kó níyè rúbọ, pé kí ayé má bàa ṣe kó níyè, kí iyè rẹ̀ má bàa ṣe máa ra. Ifá ní pàápàá ojú ọ̀bàrà ní òsì. Ifá ní ilé oníyè, Ifá lè jìnnà sórí ìta. Ifá ní kó níyè kó rúbọ nítorí ajogun ibi, nítorí ikú, kó má bàa ṣe wá ní wálé. Bóyá ẹni tí a dá fún ni tàbí ẹni tó tẹ̀ ní igbódù, Ifá ní kó níyè rúbọ kí iyè rẹ̀ kó má bàa ṣe máa parẹ́, ayé má bàa ṣe kó níyè. Níbi tí ọ̀bàrà ní òsì ti gbé ń jẹ́ bẹ́ẹ̀ ni. Ọ̀bàrà ní òsì, awolé Ọ̀rúnmìlà ló ti fá fún Ọ̀rúnmìlà jànà. Ìjọ tán lógun kóyèkóyè dé, a ní kí Ọ̀rúnmìlà kó rúbọ, a ní kí bàbá ó rúbọ. A ní ogun kóyèkóyè rèé o, kí iyè bàbá má bàa ṣe máa ra. Ọ̀rúnmìlà ní kẹ́yàn lẹ́bọ, yan bàbá lẹ́bọ akọ́dìyẹ ṣẹ̀tá ìlú àdìyẹ. Ìgìrìpá ewúsẹ̀ ẹ̀bọ aráyé, Ọ̀rúnmìlà rúbọ. A ní àkókò òbí lẹ́bọ, alátàrí lẹ́bọ. A ní èrírí ara igi, Ọ̀rúnmìlà rúbọ. Ọ̀rúnmìlà rúbọ tó ti fá kó bàbá. A ní kí bàbá kó máa ṣàgùn bẹ́ẹ̀ ní sáfá, kó máa ṣàgùn bẹ́ẹ̀ ní sáfá, kó máa sáfá bẹ́ẹ̀ ní ṣàgùn. Ìjẹ́ ọ̀bàrà ní òsì. Ifá mọ̀mọ̀ jáyé kó mi níyè tèmi, ọ̀bàrà ní òsì. Ìyà tare, ìkú má taré nú, ọ̀bàrà ní òsì. Ifá mọ̀mọ̀ jáyé kó mi níyè tèmi, ọ̀bàrà ní òsì. Iyè òbí kì í kú mọ́bì nínú, ọ̀bàrà ní òsì. Ifá mọ̀mọ̀ jáyé kó mi níyè tèmi, ọ̀bàrà ní òsì. Ìrí ara igi, ìjẹ́ kí ara igi ọ̀ra, ọ̀bàrà ní òsì. Ifá mọ̀mọ̀ jẹ́ káyé kó mi níyè tèmi, ọ̀bàrà ní òsì. Ifá ní ká lọ fẹ́ni tó dá Ifá ọ̀bàrà ní òsì. Ifá ní kó rúbọ nítorí kí olúwa rẹ̀ kó má bàa ṣe máa ra, àbẹ́ni tó bá tẹ fáì ní igbódù. Ifá dáadáa ni. Ifá ní ká lọ fẹ́ni tó dá Ifá ọ̀bàrà ní òsì, àbẹ́ni tó tẹ igbódù. Ifá ní kó rúbọ pé oríta kan kò jìnnà síbẹ̀, kó máa ṣe àkóso Ifá síbẹ̀, ká máa lọ jù sóríta náà. Ifá ní ikú ò ní yá lẹ́nu, ajogun ibi ò ní yá lẹ́nu, níbi tí Ifá ní sọ pé ọ̀bàrà ní òsì. Àwọn ilé oníbọ̀rùn ló dífá kó oníbọ̀rùn. Ìjọ oníbọ̀rùn, ìjọ ikú mi fi lé rẹ̀ ṣàwáká. Oníbọ̀rùn rèé, a ní kó rúbọ. Wọ́n ní ilé rẹ̀ jìnnà sí oríta, lóríta kan jìnnà sí ilé rẹ̀. Wọ́n ní kó rúbọ nítorí ajogun ibi tó ń wá bọ̀, kó má bàa fi yálé. Wọ́n ṣe àkóso Ifá fún. Eku ìkú lọ̀dàn, aṣọ dúdú, àkọ́dìyẹ ṣẹ̀tá, wọ́n fi rúbọ fún. Wọ́n ní kó lọ sọ àkóso Ifá yìí, wọ́n ní kó lọ jù sí oríta. Ìṣúgbà gbogbo ìdìdì dáfà kàmí ọ̀kẹ́rẹ́ òfìdò lójú alárò tó lé àwọn ọlọ́kàrẹ́ bọ́ sún. Ẹni ta ló sókàn oníbọ̀n. Ǹjẹ́ ó rú ọlọ́níbọ̀n rú? Ìṣúgbà sọ́ra ẹ̀ di èèyàn lóríta. Ikú wá ń bọ̀, wọ́n wá lé oníbọ̀n ká. Nígbà tó dé oríta ọba bàbá arúgbó ń bẹ̀. Ẹ̀lẹ́ o, kí bàbá ẹ̀lẹ́ o pẹ̀lẹ́ o ní. Ẹ jàre ilé oníbọ̀n lòún wà. Ilé oníbọ̀n ló jìnnà. Ikọ́ bá ti dóríta lọ, ikọ́ yà sọ́wọ́ sí. Ikẹ́ tó máa lọ, wọ́n bá tún kọ oríta, ikẹ́ tó yà lọ́wọ́ tó, wọ́n rà ìjíwèé ọ̀nà, wọ́n jíwèé igbó fún igbó fún ikú. Bí kú ṣe rí oníbọ̀n parí ní ikú bá wọgbó lọ. Ijó oníbọ̀n jó àyẹ̀ lọ́jọ́ bẹ́ẹ̀ làwọn babaláwo ṣe wí. Ọ̀bàrà ní òsì, awolé oníbọ̀n ló bá kọ oníbọ̀n. Ìjọ ikú mi fi lé rẹ̀ ṣàwáká. Ìjẹ́ ikú tí ò bá pọ̀ oníbọ̀n, ọpẹ́lọpẹ́ ikú ìkùlọ̀dẹ̀. Àrùn tí ò bá sọ oníbọ̀n, ọpẹ́lọpẹ́ ikú ìkùlọ̀dẹ̀. Òfò ẹ̀gbà ìṣe tí ìbáyá ní oníbọ̀n, ọpẹ́lọpẹ́ ikú ìkùlọ̀dẹ̀. Ifá kó ní ìrúbọ pé kíkú mọ́ bàá ní yálé ẹni, kárùn mọ́ bàá ní yálé ẹni, ajogun ibi gbogbo kọ́ mọ́ bàá yálé ẹni lójú ọ̀bàrà ní òsì. Ifá ní kì í ṣe ẹ̀là àwọn ìbọrú,
Ọ̀rúnmìlà mú ibà